Separatim de Deo et natura rerum viscerere difficile et periculosum est. Eodum modo quam si de corpore et anima se iunctim cogitamus. Animam non nisi mediante corpore, Deum non nisi perspecta natura cognoscimus. Hinc absurdum mihi videtur eos absurditatis accusare, qui ratiocinatione maxime philosophica deuncum mundo conjunxere. Qua enim sunt, omnia dessentiam Dei pertinere necesse est, cum Deus sit unicum existens et omnia comprehendat. Nec sacer codex nostrae sententiae refragatur, cui justam dicta ab uno quoque in sententiam suantor queri patienter ferimus. Omnis antiquitas eiusdem fuit sententiae, cui consensui quam multum tribuo. Testimonio enim mihi est virorum tantorum sententia, rectae rationi quam convenientissimum fuisse systema emanatium, licit nulli subscribere velim sectae. Valdequod oleam spinozismum, tae terrimis erroribus, ex eodem fontem anantibus, doctrinae huic purissimae iniquissimum fratrem natum esser.